pamayo kan mga bareta. Savior Day Outreach 2018, naging matrayumpo. Manlain-lain na outreach activities, abangan. Pagpakarhay sa harong ni Ray Roselo, ginibo. Trainers training para sa Bangsamoro Organic Law, pigkondusir sa Davao City. Bangsamoro Organic Law sa Tuyang Himayon. Mga empleyado kan Ateneo de Naga University nagsairarom sa Basic First Aid and Life Support Training. Draft Federal Constitution pasado na sa huring pagbasa. Asin, mga preparasyon para sa reverse caroling niya na taon, aramon. Marahay na banggi mga Atenista, ako po si Rosa Novo Oliveros. Sa sinmas pinakusog na CCD News. Ako po si Thirdy Baudil. Live kitang nadadalan ngunyan sa Facebook page kan Ateneo Frontline Asin kan Center for Community Development. Enot sa satuyang mga bareta sinabat ni dakul na aktibidad ang selebrasyon kan kapistahan ni San Francisco Javier kan Disyembre 1. Na inatindiran kan labis sa 600 na mga estudyante, mga paratukdo, asin mga administrador kan universidad. Ginibo ang mangrove planting asin coastal cleanup sa Barangay Belen asin Cagsaw sa Calabanga, tree planting sa Del Rosario Pili, community merienda, asin iba pa mga outreach activities sa manlain-lain na partner areas kan Stog Universidad. Susog kay Elmer Santo Domingo Jr., Director kan Center for Community Development, naging matarayong po ang unduktakan na aktibidad sa ibong kan sarong aldaw na bakasyon, antes ang mismong aldaw kan outreach. Dayman subot naging una ang kawaaran ng pondo para sa community merienda, rason tangan ni dakul manggirari ang magpartisipar sa naunang bitang aktibidad. Nagpagirumduman ang opisina na kaipuhan makasumiter din mga dokumentasyon asin imo pang mga rekisitos ang mga nagbaraling organisasyon duwang semana makalihis ang aktibidad tangani makabali pasinda sa mga masunod na aktibidades kad opisina. Nagsagiban ng community merienda ang nagkapirang Naging benepisyaryo kang community merienda ang mga kaaki. mga organisasyon sa Kasuray Elementary School sa Banwaan in Magaraw. Kawaran in pondo day naging ulang sa pagkondusir kan aktibidad, uya ang CCD News ni Noel Amador. Naging benepisyaryo kang community merienda ang mga kaakian sa Kasuray Elementary School sa Banwaan nin Magaraw. Kan magbisita ang nagkaperang mga organisasyon hali sa Ateneo de Naga University. Mainit na macaroni soup na pigluto kan mga magurang ang pinagsaramaan kan mga kaakian. Apwera sa pakakan, tutorial sessions, asin mga pakawat man ang dara kan mga Atenista. Sigun kay Rowena Villegas, principal kan nasambitang eskwelahan, dakulang tabang ang values formation para sa espiritual na pagtalubo kan mga estudyante sa eskwelahan. Kaya nagpapasalamat ang pamayo para sa tabang na saindang naresibi. Kami very thankful na maray dahil may man ibang-ibang school na nag-adapt kang Kasura Elementary School for such purpose. So very thankful talaga kami sa sa administration kang Ateneo and sa kaduman sa mga organizations na nag-iigdi sa mo para mag-outreach sa mga aki. Although, bakong 100% ang nakaka-participate due to some reasons, pero majority kan mga aki nai-enjoy ninda so mga pigtatabang kang Ateneo sa inda. Naging makabuluhan man subuot para sa 4th year student na si Trixia ang sa iyang naging eksperyensya na makatabang sa mga kaakian. Nakakapagod, maaga at mga bata ang inaano namin pero worth it kasi natuturuan namin sila ng mga alam namin at sobrang attentive din sila. Self-fulfilling kaya ang makatabang man sa mga aki, lalo na matukdoan sinda. Sa ibong kan kawaran pondo para sa community merienda, dakul man giraray ang nag-aprobitsar kan aktibidad. Ginibo ang community merienda sa 10 pang mga lugar siring kang Magaraw, Kanaman, Milaor, maging sa syudad nin Iriga. Para sa ARTV, Noel Amador, CCD News. Sobra sa 50 kilos nin basura na kolekta sa ginibong coastal cleanup sa Barangay Cagsaw sa Banwaan ning Calabanga. Labis 50 kilos sa anin basura ang nakolekta kan labis ang gatos na partisipantes sa ginibong coastal cleanup kan Disyembre 1 sa Barangay Cagsaw sa Banwaan ning Calabanga. Ginibo ang aktibidad como pagselebrar kan kapistahan ni San Francisco Javier.
Susog kay Dave Orindain, kan Theology Department, importante na mapangatamanan ang kapalibutan o rugnaan kostales kan Kabikolan. Well, alam naman natin na yung ating karagatan, yun yung pinanggagalingan ng mga pagkain natin. Ano? So, kailangan malinis siya dahil kung hindi, babalik din sa atin yung masamang pagkain. And besides, the earth is God's gift to us, so we really have to take care of it. Tugang ni Christian Clerigo, presidente kan Progressive Organization of English Majors, importante ng God ang kooperasyon kan komunidad sa padagos na pagpapangataman kan kapalibutan. Mas hirap kasi hindi lang mga artista ma-action sa kakadali. Mas maganda kasi dapat yung tao dapat. Sa dagmang na nakolektang basura, laom kan mga partisipantes na marealisar man lugod kan namamanwaan ang tamang pag-apon asin pagsigregara kan basura asin day dapat basang na itapok ang mga inis sa gilid kan dagat asin anuman na katubigan. Ang basura kayang ini posibleng maging huma ning peligro bako sana sa salud kundi pati naman sa ekonomiya asin interong komunidad. Para sa ARTV, Emeros Liabres, CCD News. Sobra sa Sanggatos ang nagpartisipar sa ginibong mangrove planting sa barangay Kagsaw sa Banwaan ng Calabanga, katakod kan Savior Day ngunya na taon. Ginibo ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan gobyerno lokal kan Kagsaw asin kan Center for Community Development, kaibaan man lain-lain na organisasyon sa universidad. 3,500 na mangrove seedlings ang sarabay na tinaranom kan mga partisipante sa Costales kan barangay. Laom kan aktibidad na mamantinir ang mga bakawan tanganing magsirbing proteksyon sa Costales asin maparambong pa ang marine ecosystem sa lugar. Makakatabang man ang mga bakawan sa pagdakol kan mga sira asin aquaculture sa magin pagpugol kan makukusog na ukol kan dagat asin pag-init kan panahon. Susog kay Noy Peña Florida kan CCD Volts, nagbali sinda sa mangrove planting para sa bagong eksperyensya kan sa indang organisasyon. Ngunyan Savior Day, pinili mi ang mangrove planting para sa bagong eksperyensya. Usually, kaya ang mga tigigibo mi nasa feeding program, community merienda. Ngunyan na Savior Day, mas pinili mi naman na magkapaning bagong eksperyensya as in bagong learning. Mientras tanto, sa iba pa niyatong mga bareta, labi sa 600 na puon ng kahoy an matrayumpong pigtanom, kan mga partisipante sa uminaging tree planting activity na pigkondusir sa Barangay del Rosario sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur kan nakaaging Disyembre 1. Sa taong ini, uminabot sa poko mas o menos 110 na atenista ang nagpartisipar sa naon ng bitang aktibidad na pinanginotan kan Center for Community Development, katuwang ang Institute for Environmental Conservation and Research. Sa roan aktibidad na ini sa mga regular ng pigigibo, tanganing iselebrar ang kapistahan ni San Francisco Javier, siring naman ni San Ignacio de Loyola. Piglalauman kan komunidad na sa paaging ini, magiging parte ang mga atinista sa pagpangataman asin pagsalbar kan sa tuyang kapalibutan. Sa iba pa niya itong mga bareta, Treasurer's Office ang nagbahay-bayanihan sa sarong liwat ni Ray Roselo. Pagpintura kan sa iyang harong pigibo, uya at follow-up report. Hulyo ngunya na taon kan maging benepisyaryo kan bahay-bayanihan ang empleyado kan Ateneo na si Ray Roselo. Magigirumduman na plastering ang ginibo sa harong ni Ray kan Ignaciana ngunya na taon. Ngunya na Savior Day pagpintura naman ang ginibo kan Treasurer's Office. Susog ki Irene Vargas kan naon ng bitang opisina, advokasya na ninda ang pagtabang sa mga namamanwaan na mayong tultul na harong, rason tanganing liwat sindang magpartisipar sa bahay-bayanihan. Napunan kaya tapos na naugma kami sa naging resulta. So padagos ang samuyang pagtabang sa mga taong mayong harong. Ang harong iyo ang primerong yor na kaipuhan kang sarong pamilya ang sarong harong na syempre iyan maayos. Saka syempre iyan nagtataon ning kaugman security sa pamilya. Liwat mang nagpapasalamat si Kuya Ray sa mga nagtarabang na matapos ang sa iyang harong. Grabe po ang kaugmahan ko po ngunyan ta.
Araw po kani, tinabangan naman po ako ni Sir Aldrin, tapos kan mga ali sa Ateneo. Tapos lalong-halo na po sa Treasurer Office po. Nagpasalamat po ako sa gabos na kan Ateneo na tinabangan po ako. May po ako. Kaya grabe po ang pasalamat ko. Ngunya natapos ng gibuhon ng harong ni Kuya Ray, lugod sa iyang mapangatamanan, bako sanahan sa iyang harong pati naman ang sa iyang pamilya. Para sa ARTV, Rosa Nova Oliveros, CCD News. Binisita kan Ateneo Junior Eagles Clubs asin kan Office of Student Affairs an Aita community sa Puungol Resettlement Area sa syudad din Iriga kan Disyembre 1. Nagpabakal din mga school supply sa baratong presyo an Anduyog Junior Eagles. Dagdag kaaraman man o tutorial sessions ang Darakan Ateneo Sarong Banggi Junior Eagles. Asin disaster risk reduction an ipigtukdo kan Uswag Junior Eagles. Naghanda manin makaroni soup ang Office of Student Affairs para sa mga danlugan host family sa komunidad. Obheto kan outreach na ini na mataawan dugang na asistensya ang mga indigenous people sa lugar. Parte paan na sabing aktibidad kan Savior Day Outreach 2018. Mientras tanto, pinagmaman kan Media Study Society asin Elegidos ang mga kaakian sa Naga City Children's Home sa Barangay Pacol sa syudad ni Naga. Como pagselebrar ini kan Savior Day ngunya na taon. Interactive storytelling kan buhay ni Francisco Javier ang ginibo kan mga organisasyon gamit ang mga artistikong paagi, siring kan coloring books, role-playing, origami asin pelikula. Naghanda man ang mga organisasyon nin mainit na macaroni soup para sa mga kaakian. Laom kan mga organizers na maging inspirasyon kan mga kaakian si San Francisco Javier asin maging pangarugan ang marhay na gawi kan santo. Trainers training para sa Bangsamoro Organic Law ginibo sa Ateneo de Davao University. Mga nagatindir na partisipante nagpahayag ng suporta para sa ratifikasyon kang ley. Uya ang report. Hulyo ngunya na taon kan aprobara ni Presidente Rodrigo Duterte ang Acta Republica 11054 o mas bisto como Organic Law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kaya puspusan na ang pigsasagibong kampanya kan mga organisasyon na nagbubusol kaini. Kan Nobyembre 21 hasta 23, pigsagibo ang trainers training para sa BOL sa Ateneo de Davao University. Nainatenderan kan mga representante hali sa manlain-lain na Ateneo sa enterong nasyon. Susog kida Mussolini Lidasan, Direktor kan Alcalam Institute, asin saro sa mga commissioner kan Bangsamoro Transition Commission, importanteng madangog ang boses kan gabos na lado, tangani na masyerto na mayong mawawalat sa pagkamit kan kapayapaan sa Mindanao. I think it's not fair if we try to study peace or have a peace education na perspective lang ng mga Bangsamoro ang pag-usapan or perspective ng mga IPs or lumad. It has to be more holistic and coming from the vantage point ng kanya-kanyang narrative at pinanggalingan. Pigdiskutir sa naunang bitang training ang mga probisyon kan BOL asin ang responsibilidad kan lambang Pilipino sa pagbusol kan naunang bitang batas. Ipiglatag naman kan mga organizers ang planong kampanya tanganing mas dakul pa ang mainkaminar na magbotong pabor sa propwestong ley. Sigun kay Mark Paul Samante, chairperson kan Ateneo de Davao University Community Engagement and Advocacy Council, importanteng magkaigwanin malinaw na diskurso manungod sa BOL, tanganing mas pangmasabutan kan nasyon ang isyo kan kapayapaan sa Mindanao. This is initiative of not only of the USIC and the Alcalam, but as discussed with PACG as well. So hindi lang po si USIC ang nag-isip at nag-organize, but it was through the efforts and collaboration and coordination, and that is what is important in the things that we do, the acknowledgement that we don't have the monopoly of everything. Don't have the monopoly of knowledge. That's why we need to collaborate and work together for a common goal. Sa Enero 21 sa masunod na taon nakatalaan na gibuhon ang plebisito tanganing formal na maestablisir ang Bangsamoro Autonomous Region. Hale digdi sa Davao City para sa ARTV, 30 Baudin, CCD News. Pirmado na kan Presidente ang Bangsamoro Organic Law. Aramuntan mga pinag-agihan kay ni asin kung ano ang mga napakapalaman digdi sa report na ini.
Taon 2008 kan magkaigwa nin Memorandum of Agreement on Ancestral Domain entre gobyerno kan Pilipinas asin Moro Islamic Liberation Front. Alagad pagdeklara ining unconstitutional kan Korte Suprema. 2014 kan ipangaki ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro na magiging padatulan kan gigibuhon na Bangsamoro Basic Law. Tulong taon ang makalihis inaprubahan na kan Bicameral Conference Committee ang Bangsamoro Organic Law. Inisubuot ang matauning katuninungan sa dekadang taon ng kariribukan sa lugar. Sa lindong kaini magkakaigwan ng parlamento asin sa diring gobyerno ang Bangsamoro Autonomous Region. Automatikong magkakaigwa maning inaapod na block grant ang rehiyon hali sa gobyerno nasyonal na nasa 60 bilyones pesos kada taon. Apwera pa ini sa mga buwis na buot nindang ipautob. Kapot naman kan rehiyon ang sa indang rekursos naturales asin ang pagpapautob na kan Sharia law sa gabos na aspeto kan buhay kan mga Muslim. Ibabali naman sa bagong rehiyon ang mga syudad din Cotabato asin Isabela sa Basilan, anumpang munisipalidad sa Lanao del Norte asin 39 barangay sa North Cotabato. Alagad tanganing marealisar ini, magibumuo na ning plebisito sa Enero 21 sa masunod na taon. Para sa ARTV, Rosanova Oliveros, CCD News. Mientras tanto, nagsagibo ning 5 aldaw na training manungod sa basic life support, basic first aid as in basic rescue training ang Ateneo School-Based Disaster Risk Reduction Management Group sa pakikipagtabangan ni kan Human Resource Management Office. Pigibo ang aktibidad kan Oktubre 22 hasta 26 sa Nursing Amphitheater kan Universidad. Inatendiran ang naon ng bitang training kan 30 mga paratukdo asin empleyado kan Universidad. Natukduan ng mga partisipante kung paano mag-akudir sa mga natural na kalamidad, siring kan pagbaha, linog, asin iba pang mga emerhensya. Afera digdi na kanoodman ng mga partisipante kan basics kan first aid, life support, bandaging, splinting, pati na ang rappelling. Nagsagibo man ng mga simulation exercises tanganing mapurbaran ang mga nanuotan kan mga partisipantes. Mga registered nurses and licensed first aiders halos sa Bicol Medical Center Health Emergency Staff as in Naga City Disaster Risk Reduction Management Office ang nagtukdo sa mga partisipantes. Pigkondusir kan Media Studies Department ang Cinema Garaw, Mini Festival of Short Films sa Punong Integrated School kan Disyembre 13. Inatenderan ini kan ani ikaapat na kabtang kang Media Information Literacy Education Session o 4 miles kan departamento. Inatenderan ini kan sobra sa 30 estudyante asin tulong mga partukdo kan naunang bitang eskwelahan. Dinalan kan mga estudyante ang 10 short films kan pasali 2018. Kabalit sa mga aktibidad ang lektura manungod sa mga pelikula na sa indang pigdalan. Obheto kan aktibidad na mamuklat ang mata kan mga partisipante sa kinaabaning pelikula asin dagos na ma-inspirar ang mga kaakian na ini na magibo ni mga pelikula na nagpapahiling ng mga problema sa sosyedad asin mga potensyal na solusyon sa mga ini. Draft Federal Constitution pasado na sa huring pagbasa kaini. Propwestong konstitusyon naggununin man lain-lain na reaksyon sa mga Bicolano netizens. Uya, ang report. Pasado na sa ikatulo asin huring pagbasa kan Kamara de Representante ang draft constitution na mataong dalan sa pagbilugan sarong federal na porma nin panggogobyerno. 224 ang nagpabor, 22 ang dai nagpabor, asin 3 ang dai nagboto. Laom kan RBH 15 na amyendahan o baguhon ang 1987 Constitution. Kasali sa resolusyon ang pagkakaigwa nin sarong Presidential Bicameral Federal System of Government asin nagtataong kapangyarihan sa Kongreso na magbukna nin federal states. Nakapalaman man digdi ang probisyong pagpairal kan two-party system bilang mekanismo nin representasyon asin demokratikong pamamahala. Hinali man sa RBH 15 ang ban sa political dynasties, pati na ang term limits kan gabos na ilihidong opisyal afera sa presidente asin vice-presidente. Tandem naman ang presidente asin vice-presidente na 4 na taon na sanang masirbi alagad may sarong re-election. Kung dati read and write sana ang kwalifikasyon para magdalagan sa eleksyon, sa RBH 15 dapat tapos din kolehiyo ang mga madalagan. Manlain-lain man na reaksyon sa social media ang naguno kan baretang ini hali sa mga nagkapirang Bicolano. Nakatalaan man na isumiter ang motion sa Senado para sa saindang aksyon. Para sa ARTV, 30 Baudin, CCD News.
Katakod kang baretang iyan, nag-issue nin pahayag ang mga presidente kan Ateneo sa enterong nasyon. Ini matapos makapasa sa ikatulo asin huring pagbasa ang draft Federal Constitution. Laog kan pahayagan subuot dai tultul na deliberasyon asin dai pagkakaigwaning marhay na diskurso manungod sa issue. Dai man subuot nakakatabang ang mga nakapalaman sa propwestong lay. Asin ang rikas kan proseso sa pagbilog kan kumpiyansa kan mga Pilipino manungod sa federalismo. Nangangapudan man ang mga ininapunduhan kan mga legislador ang paghihidali kan charter change. Asin gibuhon ang tamang proseso asin ipadagos ang konsultasyon sa gabos na sektor. Tanganing ma-establisir ang kredibilidad asin tiwala kan mga tao sa proseso. Dugang pa kan mga presidente sa pagkakaigwa na ng tunay na nasyonal diskurso, magkakaigwa ng supisyenteng kaaraman ang mga Pilipino manungod sa federalismo. Sa paaging inisa na daa, makakadesidir ang mga Pilipino kung kaipuhan baguhon ng konstitusyon o dai. Pirmado ang dokumento ni na Father Karel San Juan kan Ateneo de Zamboanga, Father Joel Tabora kan Ateneo de Davao, Father Jet Villarin kan Ateneo de Manila, Father Roberto Yap kan Xavier University sa Cagayan, asin di Father Robert Rivera kan Ateneo de Naga. Sa ibang bareta, Reverse Caroling Year 11, gigibuhon sa Pamplona, Camarines Sur. Aramontaan mga preparasyon kan opisina sa CCD News ni MP Abres. Mantang paparanihon ang Kapaskuhan, paparanihon naman ang reverse caroling kan Center for Community Development na gigibuhon sa Disyembre 22 sa piling barangay kan Pamplona. Kaya naman napuspusan ang ginigibong preparasyon para sa naunambitan ng aktibidad. Susog kay John Roy Peña Florida, presidente kan CCD Volts, kabale sa preparasyon ang pagtipon ng pondo sa pagikan na pagpapabakal ni mga native paroles na may nakabugtak na pangaran kan mga nagbarakal. Pinunan mi ang preparasyon sa Reverse Caroling 2018 puon pa second week of November sa pamagitan ng pagpabakal ng mga parol. Ngunyang taon, pinalitan mi na ang typical na plastic na parol ning mas native na parol nagibo sa sinamay. Dahil digdi, nagkaigwa kami ning sufficienteng pondo para sa maabot na Reverse Caroling sa tabang kang Ateneo community, mga faculty, empleyado, estudyante, asin mga alumni na padagos ang pagtabang sa mong mga aktibidad. Bakong regularaan hanap buhay kan mga paroma kaya man seasonal sanaan sa indang nga kita. Idugang paan haralangkaw na presyo kan barakalon. Ini ang rason na tanganing sinda ang mapiling sektor na tabangan ngunya na kan Reverse Caroling 2018. Sa paglibot-libot mi sa komunidad na dudumanan mi sa Reverse Caroling 2018, nahiling mi na masakit ang hanap buhay ka mga paraoma. Seasonal sana ang sa indang hanap buhay. Dahil digdi, nahihiling mi na ugwasindang kasakitan na maiselebrar ang Pasko ngunyang taon. Piglalooman kan mga organizers na marhayan panahon sa aldaw kang Reverse Caroling. Asin, ang aktibong partisipasyon kan mga mabarali sa mismong aldaw kan aktibidad. Ngunyang Reverse Caroling, inaasahan ming magkakaigwa kay taning magayon-gayon na panahon, tangaring mas mamatian ta pa ang diwa kang Pasko. As in, sa mga mairiba, inaasahan mi na magkakaigwa sin daning aktibong partisipasyon. As in, sa komunidad man, inaasahan mi na magkakaigwa kay taning mainit na pag-ako. 11 taon ang ginigibo kana CCD ang Reverse Caroling na may obhetong maiherasa ang diwa ka nagkapaskuhan sa tio sa Nyatong Kahimanwa. Para sa ARTV, Emeros Liabres, CCD News. Asin niya na ang katiripunan kan mga bareta ngunyan sa espesyal na edisyon kan CCD News para sa Savior Day 2018. Ako po si Sir Di Baudin. Mga tenista, 5 dias na sana, Pasko na. Ako naman po, si Rosa Novo Oliveros. Mabalos mga atinista asin, Ad Maiorem Dei Gloria. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Paskong lagi. Ang sanino ng pagbalino, hinihingo ng aguinaldo. Kung sakali may inuwi siya, pasensya na ngayon kami ang mga
handa tuwing Pasko sa bawat kanin. Kahit ganun pa man ay nanatiling masiyahin pagsaluhan ng tulahin sa kapitbahay paggaling. Kahit ano pa yan basta mula sa iyong dami sa may bahay na nasa malayo ang mga ito bigat sa pag-aaral ng anak nila. Magkakibang at tayo ng hulma at dati ng tahanan ng mahal na kasama sa pagmamahal. Nung paborito, hihito ng aking aldo. Kung sakali, kung may tuwisyon, pasensya na kami ang malasyon. Sa may bahay naman ng palasyo, basta halika. Pero lagi di makumpleto sa pagkakapina. Di na pagkakapagpila para tumakot sa kaso. Para may kulang na di makuha sa pagpila. Sa bahay na may tulay ang nakapasok sa ibaho. May kapag-usok sing magtulad. Para pangit na magkaiba. Hubis ng ating dahanan ng mahalaga. Sa bawat isa may pagmamahalan. Kakulangan ng gamit sa pagklase ang naeksperyensyahan ka mga Ako pananggad, ang irresponsableng paggamit ng media. Pinagtarabangan kan Philippine Institute of Civil Engineers at ng chapter ang pagtugbok ng harong Siya na Outreach Activity 2018, naging matariyong po. Nag-conducive ng legal seminar ng College of Law sa mga partner areas kan sa Universidad, como sa Indang, Ignacio,